Apa sajla tei fola katani mungoi. Amen. Subrai Jisu Kristoni hamari tei kaitoni hamjakmung tei fola katarni kering laimung norok bai tongtong. Nili pola bai botong tu. Kristo ani kajani tako bugusong. Tini nok ni kutuliang ni tongui. Barokma ketar manjak malia bahai kebama borok tonggena. Paidi ceng online ni mas barokma ketar ni bising tei. Ceng Subrai Jisu ni Kokborok kenanin bagi. Tei bono chini khao lamsok na bagi tiarang layano. Ojorao sing mitok layo coronavirus ngui sing sagenangui. Belai ke tekto mani tongnai borok na chini taku buksong ni bagi ching o Barokma ketani bising di surinai. Te abo haikeno chini soi tongthai. Chino joto hamia chai ni katerna isa Subrai tani paidi ching surilayano. Paidi inge srapsa chini chaya chugiarok na muito kelai kaito nitani nakarmung sanlayano tini ke diai mani molni kipi brei koktisalno diai mani molo mota sungno kobok mani bebak hamia chayano sumsok na yakari kaito nitani kipili paidi ni kaito ni kokti ke tongmaya chini kokbai samung bai wansukma bai sumsok kai mani ibagi khamui paidi kaito nitani nakarmung sanlayano. Keplai sakai toni tani Teyani taku bugusong. norok ni tani wong sio ani wansuma te kokbai klai mati klai taino klai ani bai ang belai kisum sokrai kya ani chaya bai ani chaya bai ani bagino sikri tong klai hamsajak meri joto soari te solendia ani tak bugusong norok logo ani bagi Subrai chini kaitoni tai surina oizau kuplai sakai to chungno kairogui te chini sum sogrok nona kari chungno pai play lang mano tukurutong Subrai kairok jadi Kristo kairok jadi Subrai kairok jadi paidi suri lainai. Okaitor nini koktai baino borok minisurok wanama sing sake neng bai keta rejaka khas rangui poito kharak bai Kristen rok pas keter palai na bagi tiar engmanatei hamari rejadi keplai sakaitor ni chung sesate pola keta ni bai kerengui kaito kaisa ngoi mol brum ketang templai nai songdani sadila Jisu Kristo ni mungoi. Amen. Kipisa porima diari Samuel bijab ni porima Subrayung Samuel no hai ni saka neng busuk te sol ni bagi kha khami tongsinai anggona Israel ni saka wo habugra tongma norkha tabuk neng bokrongo thok kuplung nawi Bethlehem bo Jisu ni thani thangdi tamne hinba angbuni bisla song ni bisingo khoroksano habugra songkha borok sokpai ke bo Eliab no nukhe hai hini wan suka buskango basoi tongnai bono Subrayung chongmani ingkhana engana phiaba Subrayung bono hai hini saka bini mukhang bai tormani simi tanai sikti tamni hanba ang bono gosilia tamoke Subrayung borok naima haike naiya borok ke saka naisigo tamoke Subrayung ke bekhano se nayo abo haike jisai bini khorok sini busla songno Samuel ni buskango tubuka Samuel saino hai hini saka Subrayung abrok ni bisingo khoroksano phano se chongya Samuel saino hai hini sengka nini busa bebakda orosok leibaika jisai hai hini saka tei kusuku koroksa tongko phiaba bo merasi muragui tongo
Samuel sain hai hini saka bonoro naharadi bosok pesak sin yapar glak hake jisai bono naharaka bobelai celakaham mokol bonai thokma goron ganang Subrai omose ang chongmani hini saka hake Samuel bokrongni thoknawi takuk songni biskango daud no thokpulka asalni simike Subrai ni phola daud ni thani phaika Samuel aboni ulo ramao kipili thangka Subrai ni Kokborok Kaitono hambai. Lobmung Subrai se anu meruknai ang bialonglak. Subrai se anu meruknai ang bialongla Zabra gekrang solago bano rokoriu. Tisa kesangni rukungrok tui bano tuyu. Ani langmano bo tangsariu. Bini mengni bagui. Lama soiti ke bano tui tero. Kokborok ma Subrai se anu meruknai ang bialongla Kwthar samplinil harum tui ang himprofano aprobo ang kiri gelak mengsa hamyano. Tamni henba nengang bai tongbo. Nini raidang bai panjon ano bekha kesang ribu. Kokborok ma Subrai se anu meruknai ang bialongla ani kebengnai arirokni buskanggo neng ani bagai klai tiar klayu. Neng ani krogo thok pulpro songthar songgo. Ani kuri pengoi kesaru. Kokborok ma Subrai se anu meruknai ang bialongla Ipik nei porima solentia por ipik songnok hokton si hormani norok agi munak mawa tongmase tamoke tabo kaitoni borok ungkhaba pohora sokpaika abo baina pohoni borok haike norok tongna khlaide tamni hunba o pohor ungkha joto kisimni kaham joto kisimni sutrang te joto kisimni kuboi manirok kubangke rupainai tamok khlaike Subrai hamjakno abono saimana naidi borokrok khlaimani abotui chukya samurokno khlaina kokkrei abo ungkha munakmani samungse ahai khlaiyai aborokno se pohoro tubudi borok tep tep khlaimani as samung rokno salaina suda belai rajimasinsa bebak manuino pohoro tubukhe apuru aborok sabotamo phangphangke nukjakwano tamni hunba mungsasuk phangphangke nukjak kheno abo pohor ungkha abo baino omo hai hne sajakka omuktui thangjak sisadi thangui basadi haike Kristoni pohor ni saka klainai omongkha Subrai ni Kokborok kaitono hambai. acclamation angno sungsani pohor ano rutharnai borokbo munakmao mahimglak Subrai norok bai tongtong Nini phola bai botong. Solendia Johan bai sija Kwthar kotoma kahamni porima Sungsasa nini mo Subrai. Jisu himtutui achai purni simi pula korupsano nuka Jisu hao kuktui musu ya kuktui baike kisa harpek senamka boa harpek no aborok ni mokolo puli hai hini saka tangdi silom ni pukrio tangi mukang suidi silom ungka rohor mani himasi abani bagino aborok tangi mukang suikya haki mokol nugui kipli paikya Apuruke binim nog ari rok by bono bir beri tong manuknai rok hai hini salaika omo achugui tong tongui birnai a borok yada omo a borok no ni baksa saka baksa ba ihi omo a borok ya omo bono sol naise ni saka a borok bosak pang no hai hini saka angno aborok haki agi pula ngi tongnai aborok no borok farisai rok ni aro tlang laika Jisu harpek snamu aborok no mokol nugrmani
a sal ungka sabat sal. Abani bagino bo bahai ke mokol nukha nei Pharisai rok bo bono haino hai singkha. Bo borok no hai ni saka bo ani mokolo harpek kisa pnangke ano mukang suka ang mukang suka haki ang mokol nukha. Pharisai rok ni bere baksa hai ni salaikya o samung khlainai borok abo kaito ni aroni ngi mania bo sabat sal no rakhogya. Baksa bahai ni salaikya sumso ganang borok bahai ke omahai soidam ni samung khlai mansla hake borok chap jagi manlai liya. Abani bagino Pharisai rok hai no hai a borok no hai ni singkha bonono mokol sugroi rukha ba nung bono tam hanai sla bo diarita ni bo saka. Borok hai ni sakwa nung ba sumso kuplung ke achai mani sebla nung da chuno phurung nai hake borok bono thumnok ni rukhlai rohorka. Borok aborok no rukhlai rohorka hini Jisu kanaka hake bo bono naitugui hai hini singkha nung kaitor ni sajla no poito de kalai aborok hai ni sakha takuk aborok sabo ang bono poito klaiman nati ke sadi. Jisu bono hai ni sakha nungba bono nukhabla nungbai tabu kop sai tongnai bono aborok. Subrai ang poito kalaika nei aborok yas kusungoi Jisu no khulumka. Subrai Jisu ni kop tumakaham. Subrai Jisu Kristo ni Rabjakan. Takbu samtini ni poila purimao singkhanamani ke Diari Samuel Daud no Israel ni bugrah ni tok phului songsamani kok Jesse ni besalasong korok sini tongpano Daud mera merkna ya cerai Daud no Jisu kaito a kotor samung ni bagi chongmani tei Daud no Israel ni bugrah ngi chongmani bisingtei tok phuli bono bugrah haike songsamani bisingtei Daud ni bagi kaitor kaisa kata lama piogi rekha. Jeng saimano Daud engka Israel rok ni bugra rok ni bere sanuk tangge jot ni sei kotor ko bugra. Tai bini bosong nino matang naisa Subrai Jisu bo achai faiki. Tinini Koktharo Jisu mokol nugia pula korupsano mokol nugrumani kokno chungkhanaka bo kukti musei harpek bahabai kisa harpek sinamui abono aborok ni mokolo pulka tei mukang siloam tis momsawo mukang sumabai akana borok mokol nugi manka piaba Jisu bini bagya soidam ni samung khlai pruni simi Pharisai rok kerong phurung nai rok te tipang rok judai bosong ni tipang rok bono tek to rumani abono chungnugi to bono aborok singa obo sabo nona hamru nai sa obo sabo ning tamahun puila aborok saka angsia piasu kang saimano ang age mokol nugmaya ang age pula koroksa borok pia tabuk ang mokol nugi manka kukubuino bo kaito ni borok kana bo diari ingkana ulo Jisu bono naitugui bono rutugui bobai malayo te Jisu bono sunga nung kukubuino kaito ni sajlano ketang kaito ni sajlano matang naisa nung poito de kalai ya kana borok Jisu tani sangal Jisu kaito nung abo sabo ano punugi redi abo nung bai kok sai tongnai aborok no ang no matang naisa loge no aborok Jisu ni beskango yas kesungui bono kaitor ni sadla ni gosimani bono baju mani kok no chuknao
takbu sang chung dia mani molo tongo dia mani molo bai sabisuke chung wansugi tong mani chung kaham Kristen chung soi Jisuni sagri chini langmao asuk kotor caya chugya khurui pia tinini Kokthar chungno muito klai rumani ke o kokno chinjotono khano amjogui chini langmao chini khao caya chugya rok tongmarok no yakuri gosiwui teisa kaitoni tani kipli paiman nati Jisu samani kok tongo ang paimani ke nugia rok nuktung henai te nugo henai sanai ro nugia tong tung henai sing sak notei bolai tong furu sakni rungma simung rok notei singni manma rok notei bolai tong furu sak torjagi tong furu kukubuino sing manak mabai kobol jakno Jisu chini mokol no piogi riasak sing soi pohor tamo soi pohor sabo abno chung sai manglak muktang tamo abno chung nugi manglak sak baitang ang sabo chung sabo abno bo chung sai manglak faidi tini soi pohor o sengsar ni pohor ni tani chung suri lainai o Subrai Jisu ani mokol no piogi redi poito saklaima chukna hate sengsar no samnai keplai sa pakai tani tan bon saudari sagala kini Subrai Jisu Kristono ang poito klayo pola katani panbai bon mahung siku kata meri nyokte asaika Pondian nolok satot jaka Kruso khanda bujaka Tiga te porjaka Mol kutu kumongkarka Saltam nisalo botangi baca puja Cuma hawa sasaka Te apa niyaku ang wachubi tunggu Ketang te ketirokno Gustongna bagi bopainai Pola ketarno ketar Katolik motano Salam diaruk ni kerim lainungno Sumsong nakanungno Sesakangi bacamano Detik lailangano Alpeito playo Amin. Aku pugusong anite norok ni Barokma ya permano keplai sa pakai toni tani ya cak jak natu ike suri laidi Bini mong lok sagai, te sing sawai, sini te bini bapa, tapi akan di bagai, ni yak di Barokma no Subrai ya sakta. Khatung mabai Barokma no nini buskango ya pajao Subrai Cingno te singsar ni bebak no mutang na yo Barokma no kapuri ya cak jadi surima cini Subrai Jisu Kristo ni mungoi Amen. Subrai norok bai tong tong Ini pola baik betul. norok ni khano tisadi Jung Subrai ni kami di saka, Paidi cini Subrai kaito no hambai lainai aku soi te namani, abo kubuino soi te nang manino cini klaitai te cini matang jakma jepu te jetani bo ketar ko kapa nini kachukta sadla Jisu Kristo ni bising te nono hambai runani mang ungui acai paimani tuk toma ketar bai
bo menago himnai borok meni suno poitoni pohoro tidulka te yapang ni sumsogo seleng ungi achai nai rokno achai ripinani nai te tibai nini sajuk sadala senamka abani bagi chukna hate sengsar ni joto senam jagro nono baju irsap mengketal resap layo te joto suari bosong bai chungbo tak playake nono lobo Kwthar, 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 Subrai bosong kaitor, chukna hati sensar, ini jeng sabai berkelung, pucu kogo sana, Subrai ni menggui penisa, bohong saja, pucu kogo sana. O Subrai nang kubui no Kwthar bebak Kwthar ni bumuk. Nono suryo nini pola no panti klaimahai o Barokma o rohrui. Chini Subrai Jisu Kristo ni besak tei betui ungnatui omono Kwthar klai jadi. Borom rujak na jorawo tei baitang bini satok jak mungo yapri sena jorawo. Bo abang no nakha tei hambairi sekaka tei bini sakni rok no rukha tei saka. Omono nadi norok jotono tei omoni chadi tamni hinba omo ungkha ani besak norok ni bagi yapuri rujak anu. Abo haike no hor ni chamang paike bo khuri no khosaka te haino hai hambairi bini sagri rok no rukha tei saka omono nadi norok jotono tei omoni nungdi tamni hinba omo ungkha ani buthui ni kuri Kwthar tei pai plai asmai ni buthui o buthui norok ni tei kwbang mani sumsok nakhar jakna bagi luklai jaganu ano muito narukna bagi omono klaidi. Poitoni tuktoma Subrai ni manasung saklayo, ini thangai baca manasung poito klayo, nang hayakiyasa. abani bagi bini thima tei tang sama mukmo pandano chung palai tongmani o jorao nini seleng haike nini buskango bachana chugroma bai nono chung hambai rui apajao Subrai langmani obang no tei mutang nai kuri no koinini ke chung suryo krisoni besak tei buthina tukma bai fola Kwthar bai chung tumsak laijak tung o Subrai sungsaganangi pirjak nini motano muito klai chini Pope Francis chini Bishop Lumen te beba ko sai sumbai baksa nini motano hamjak mani supung sukma o tubu jadi mutang jak playano hini kachongui langlama kotoro muktri manjak chini khajani tako bukurok no te nini khairok ma thi janai bebak no muito klai jadi borok no nini chingsasa pohoro lamsok jadi nini khairok ma chungno bor jadi hamsijak sikli meri kaitoni buma hamsijak Joseph bini logesong hamsijak chonghor rok tei mor bungno nini khatungma tongnai solon diarok bai baksa chungbo paiplai langmano tugoi nini sagla Jisu Kristo ni mungoi nono chungsasake lobui tongmanatei. Boni tei boni loge tei boni bisingo kaitor keplai sapa fola Kwthar bai kerengoi bebak chingsasa bai borong kusung kusung nini no. Amen. Butang nai sani dagima tei Kwthar kerengma bai song sajak no chungkha tori sao o Chukmai siniapa, ini Kwthar sinijatum, ini ha paitum, ini busukui sunnah hau mahai, sabi nang mani chatai chini chuno jadi
hamya klai nang sunna patei nang bosan hamya klai mana jadi sunam jumbo taturi ya hamya Kateridi Subrai nono surisano bebak hamya yak ni chungno kateridi Kairogwi chungno salgung kak changmari tonjadi chini matang nai sa jisuni kipil pai mungno katung gaza ke nai sim tong nai chungno nini kairok mani chubama bai sumsog ni je purbo yakagurui joto jungjal ni kateri tonjadi tamni hunba apan te singsasa aboko te kusung kusung menino Subrai Jisu Kristo nini chong horok no nung salang mani ang norok no kak chang makalang wani kak chang man norok no ruo chini sumsogo ya pia nini motani poito klai mano senai klai jadi te nini muchung dei bona khairo gui kak chang ma te katamung ru jadi kusung kusung nung no katang te kuchugo tongnai amen Subrai ni kak chang ma de probo norok bai tong tong ini pola bai to paidi korop sate korop sano kak chang mani mari yapun layan kaito ni merasa sungsani sumsokno tlamnaisa sumno khairokzani kaito ni merasa sungsani sumsokno tlamnaisa sumno khairokzani kaito ni merasa sungsani sumsokno tlamnaisa sumno khaksan khaksang marjadi Ulay naidi kaito ni merasa ulay naidi singsa ni sumsok no telang naisa merasa ni chamung pandawo khobok jak borok hamsajak Subraya les sujaya nungan nunggu hamani kukwai semisi toldi dini kukwai manakla hamsaya paidi suridainai singsaro asai painai jotono no chungsaro nai okaito chini khano chungsaro jadi nini chungsasa hamari manma bai chungje purbo nono diai khabai khukbai hamjak manna chuba jadi surima chini subrai Jisu Kristo ni mungoi amen subrai norok bai tong tong ini pola bai to tongtu kuplai sakaito apa sagla tei pola kata norok no hamari rutang ba panda paikya norok kak changi tong laidi kaito no hambai